Гьуьрметлу ватанэгьлияр, къе 1 лагьай июль, 2017 лагьай йисан, Арандин хуьрерикай чӀехи хуьр тир Эминхуьре еке шадвилин межлис кьиле физва. Ина и зи далу патахъ галай куьчедиз Асаханов Муслиман тӀвар гунин шад мярекат кьиле физва. Йис вилик и баркаллу тухумдин къуьн кутуна и шегьре рехъ асфальт цана гьяркьуь хъувунва. ЦӀи лагьайтӀа, и мягьледа столбаяр акӀурна, 1500 метрдин мензил аваз и рехъ ишигълама авунва, экламишнава. Къе гьа и мярекатриз талукьарна Асахановрин хизандин къуьниказ хуьре еке межлис кьиле физва. Мад сеферда рикӀел хкиз кӀанзава, и Арандин хуьрер, и хуьрерикай яз и Эминан хуьр, виликан Аламише, 1966 лагьай йисан 20 лагьай апрелдиз хьайи залзаладикди эвичӀай хуьрерикай сад я. 51 йисан къене и чун алай дереда гзаф хуьрер арадиз атана. Абур шегьердиз элкъвезва. И къе ачухзавай куьчедизни проспект Асаханова лагьана тӀварни гузва. Гила чун гьа межлисдик фида. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Салам алейкум, азиз дустар! Къе 1 лагьай июль, 2017 лагьай йисан, и берекатлу Эминхуьре чӀехи шадвилин вакъиа кьиле физва. Къе эминхуьруьнвийри Муслим Асаханован багърийри, адан веледри, и хуьре трассадилай башламишна хуьруьз агакьдалди цӀийи проспект кутунва, яни цӀийи проспектда тунва эквер, авунва ремонт рехъ ва чаз чизвайвал, мадни ихьтин мергьеметлу вилин кӀвалахар чпи ийидайди хиве кьунва. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава вири и кӀвалахдик, и берекатлу зегьметдик къуьн кутунвай вири юлдашриз. Аферин ва баркалла! Къе, гьелбетда, и шад мярекат ачухунин сифтегьан гаф гузва Эминхуьр сельсоветдин председатель Карибов Бейдуллагь Абдулазизовичаз. Буюр. Салам алейкум, гьуьрметлу Эминхуьруьн жемят ва атанвай чи мугьманар. Къе чи хуьре действительно сувар я. Асаханов Шагьбаз вирида чизвай кас я, гьада чаз и кӀвалах организоватьнава, и сувар чаз вичин патай багъишнава. И касди вичин патай чи хуьре алатай йисузни еке зегьмет чӀугуна, рехъ асфальтироватьна, и йисуз экверни тухвана, 40 столб къачуна, плафонар къачуна, еке куьмекар ганва чи хуьруьз. Заз квез и Муслим Асаханов хизан чизвай хизан я. Гьуьрмет, берекат квай, хуьре уважение авай хизан я. ГьакӀ хьайила и кӀвалахриз, вири кӀвалахриз килигна, ийизвай куьмекдиз килигна чна чи собраниеди депутатов сельского поселения кьабулна решение и рекьиз тӀвар гун Муслима Асаханован. Сад лагьайди заз лугьуз кӀанзава, и чи халкьдиз мубарак ийиз кӀанзава. Мадни чи хуьре ихьтин викӀегь игит хваяр хьурай, я Аллагь. Кьвед лагьайди Муслим Шагьбазаз ихьтин тӀвар гунин рикӀелди амукьдай кӀвалах я. Шагьбаз Муслимова авунвай кӀвалах, еке кӀвалахдиз килигна заз адаз чухсагъул лугьуз кӀанзава зи патай, чи халкь патай. Вичихъ генани еке къуватар гурай, вичиз генани берекат бул хьуй. Мадни ихьтин кӀвалахар ийидай йикъар фена хьурай. Чан сагъвал гуй вичиз. Сагърай, сагърай чи Эминхуьруьн жемят. Гаф гузва Эминхуьруьн юкьван школадин директор Османов Рагьман Салмановичаз. Сагърай. Гьуьрметлу атанвай мугьманар, гьуьрметлу чи хуьруьн агьалияр ва вири иштиракчияр къенин межлисдалди. Къе чи хуьре лап чӀехи тир суварикай са сувар я. Сад лагьайди, чна ахъайзава цӀийи проспект, кьвед лагьайдини чна проспектдиз тӀвар гузва Асаханов Муслиман кӀвачихъ язва. За са кьве гаф лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу дустар. Икьван чаз акунвай тир, гьикӀ физватӀа куьмекар маса хуьрера, карчийри, спонсорри лайихлу пай гьикӀ кутазватӀа хуьрер абад хьун паталди, инсанрин дуланажагъ хъсан хьун паталди. Акуртӏа чавай лугьуз жезвай Цумуррин хуьр, Шайдароврин хизанди гьикӏ ачухнатӏа ана, цӏийи школаяр эцигнатӏа, музеяр, лап-лап чӏехи тир спорт комплексар, газаргъунар и так далее, так далее, гзаф кӏвалахар авуна. Кьвед лагьайди, акуртӏа чавай Сардар хуьре лугьуз жеда Алимов Саиба гьихьтин кӏвалахар авунатӏа ана, цӏийи садик ачухунар, цӏийи спортивный комплексар ачухунар и так далее. Къе гьахьтин сувар чи Эминхуьре жеда лагьана за сифте яраб ихьтин са мурад тир, а мураддик чун агакьнава. Къе Асаханов Шагьбаз Муслимовича вичин такьатралди проспект сифте ремонт авуна, ямочный ремонт, около 1,5 километра вичин счётдалди, вичин хсуси доходралди, ва гила лагьайтӏа, им алатай йисуз хьанвайди, гила лагьайтӏа, а касди километрни зураг агакьна, столбаяр туна, современный форма туькӏуьрин экв гъанва и проспектдиз. Ва вири и проспектни, инал лагьайвал, сельский поселениедин главади решениедал акъудна, гьа Муслим Асаханован кӏвачихъ ядай решение кьабулнава. Къенин шадвилин межлис язва хьи, гьа цӏийи проспект ачухун ва адаз цӏийи тӏвар гун. Гзафбуруз чизвач вуж ятӏа, гьикӏ ятӏа, за са кьве гаф лугьуз кӏанзава Шагьбаз Муслимовичакай. Шагьбаз Муслимович чи школада кӏелдай вадеди лап хъсан къиметрал школа кӏелна, фена физический факультетдиз, Дагпедуниверситетдиз, гьамни лап хъсан къиметрал кӏелна, вичин карчивилин рехъ давамарна. Ва исятда ам язва успешный предприниматель. Вуч лугьуз жеда, Дмитрий кабель заводдин генеральный директор я ам. Кабельный заводдин. Квез чин тийизвай инсанрин завод я. А кас язва, после ада къачуна кьвед лагьай высшее образование, юрист я ам. Исятда адаз авазва удостоверение судьи. Факт, что авазва адаз как и физик, как и юрист кьве образование. Самое главное, ада лайихлу пай кутунва и хуьруьк вичин. Къе чаз аквада хьи, гьихьтин чӀехи тир мярекат чи аквазва чаз гьикӀ физватӀа хуьре, но Шагьбазаз авазва и са кӀвалахал акъвазвач. Шагьбазаз авазва мад мурадар. Шагьбазан не только Шагьбазан пай я ам. ЧӀехи стха аваз инал Асаханов Руслан. ГъвечӀи стха аваз инал хтана квез куь вилик акъвазна ам Асаханов Рустам. Пуд стхадини чпин пай кутазва ихьтин кӀвалахрик, гьабуруз авазва лап хъсан тир мурадар. Гьихьтин мурадар кваз стхайрин вилик? Дахдин кӀвачихъ и проспект, яни куьтягь хьайидалай кьулухъди очередной гъиле кьаз кӀанзава абуруз парк. Хуьруьн юкьни-юкьвал парк оборудоватьзава. Парк лап хъсандаказ современный требованийриз соответствовать жедайвал. Администрация хуьруьн вилик, мискӀиндин, вири хуьруьн центрдал гьа паркни ийиз кӀанзава, Аллагьди гайитӀа, Муъминат вахан, чпин дидедин кӀвачихъ. Гьабур зи вахан аялар я, зи хтулар я. Заз лугьуз кӀанзава хьи, и Муслимакай са кьве ихтилат. Муслим язва ханва 4 лагьай мартдиз, 1950 лагьай йисан. Муслимаз школа куьтягьдалай кьулухъ поступать хьана Дербентдин сельскохозяйственный техникумдиз. Сельскохозяйственный техникум куьтягьдалай кьулухъ Муслим хтана хайи совхоз, миллионер совхоз авай тир чаз, совхоз Аламишинский. Гьана агрономвиле кӀвалахна ада кьиляй-кьилиз. 22 йисалай гзаф вичин уьмуьр гьада бахшна агрономвилиз. Муслим стхади кӀвалахдайвайди совхоздин сельское хозяйство лап вилик квайбурукай сад тир, я думаю, не только районда, республикада вилик квай са хел тир, уьзуьмлухвилиз хилез вичин уьмуьр бахшна. Ну, гьайиф хьи, гьайиф хьи, инсафсуз ажалди 31 лагьай июлдиз 2016 лагьай йисан гьамишанлугъ яз гьам чагай къакъудна. И йисан гъилевай вацран 21 лагьай число я, 31 лагьай числодиз ровно йис ацӀузва Муслим Масаханов чагай уьмуьрлух къакъатна. Ну, къе чаз вучиз кӀанзава? Диде-бубадин тӀвар гьавай гьакӀ гьатта амукьда хьи дуьньядал, веледри хъсан кӀвалахар авуна, веледар халкьдин къуллугъда акъвазарнавайди я. Веледри чпин лайихлу пай кутуна, халкь дуланажагъ вилик тухуз, хуьруьн абадвал хкажиз, гьабурукай язва чи Асахановрин хизан. Зи вахан, зи езнедин чеб амачтӀани, веледар инал акъвазнава чи. Веледри гьабур гьамиша халкьдин рикӀел алукӀдай, аламукьдай кӀвалахар ийизва. Къе чна ахъайзавай проспект, проспект имени Муслима Асаханова, идалай зурба тир за чиз, ина йикъа халкь физвай чӀехи проспектрикай сад я. За чиз, слово проспект им язва понятие городское. Ида лугьузва хьи, чи шегьердиз элкъвенвай чи хуьр Эминхуьр. Ва чӀехи тир проспектдизни тӀвар гун Муслима Асаханова. Гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу атанвай райондай мугьманар, хуьруьн агьалияр, оргкомитетдин членар, виридаз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава къенин межлисда участвовать авун, куь кӀвалера гьамиша шадвилер хьуй, чаз гьамиша хьуй ихьтин шадвилера иштиракдай йикъар. Аферин, чухсагъул квез. Сагърай. Гьуьрметлу дустар, къе и шад мярекатда иштирак ийиз чӀехи делегация атанва районда. За еке гьуьрметдалди гаф теклифзава Сулейман-Стальский район, муниципальный райондин кьилин вахтуналди везифаяр тамамарзавай Оруджев Лацис Абидиновичаз. Гьуьрметлу Эминхуьруьн агьалияр, гьуьрметлу патарилай хтанвай мугьманар, гьуьрметлу чи райондай атанвай мугьманар. Къенин югъ квез ихьтин гуьзел юкъуз чи еке тир мярекат физва куь хуьре. Лугьун лазим я, гьелбетда, эхиримжи 10 йисан къене чи районда гзаф тир кӀвалахар вири хуьрера физва. Квез чизва, и чи Кьасумхуьрел, Цмурда, КӀварчагъ пата гьихьтин еке строительствояр физватӀа. Фикирдиз кьуртӀа, КӀварчагъа цӀинин йисуз 1 сентябрьда чна Имам Музадиновича эцигзавай еке спортивный комплекс 50 миллиондин къимет авай. Чи аялар, чи спортсменар гьана заниматься жеда. Гьихьтин еке тир зурба школа эцигна Шайдаеврин хизанди, гьич Дагъустанда авачир хьтин чпин пулунихъ. 50 миллиондавай школа 120 аялдин. А дарамат тир зурба ахъайна гьаниз 2016 лагьай йисуз чи аялар фена и цӀинин йисуз школа акьалтӀарна 11 лагьай классдин аялри. Гьихьтин еке тир и рекьер эцигун патахъай еке тир зегьмет чӀугвазва рекьер тухун патахъай чи глава муниципальный райондин Нариман Шамсудиновича. Лугьун лазим я, цӀи чна кьве куьче асфальтироватьна школадин территорияда авай дорожный фондуна. Исятда хкведа техника мискӀиндин вилик квай куьчени, администрациядин вилик квай куьчени гьам асфальтироватьда. Еке тир ихьтин зурба кьегьалар ава чи районда чпи зегьмет кутазва. Гьанивай чна тӀварар кьаз жеда чпин патай рекьер тухвана Нюрбековрин, Абасоврин, Айбатоврин, Эмиралиеврин ва гзаф-гзаф масада. Вини СтӀалри гьихьтин еке гьяркьуь рехъ тухванва Имам Замдинович вичин патай. Ихьтин кӀвалахар чи районда гзаф жезва. Гьелбетда, къе чна ахъайзавай еке тир суварин югъ язва чи Асахановрин Шагьбаза вичи кутунвай зегьмет. И хуьруьк цӀийи проспект ахъаюн, ина тухвана ремонтный кӀвалахар рекьин ва эцигнава километрни 300 метрдилай виниз яз столбаяр акӀудна и экв гудай плафонар. Гьелбетда, им зурба кӀвалах я. Вичин хизанди, вичин патай им авун и чи Эминхуьруьн халкьдиз, къвезвай мугьманриз, има гзаф ихьтин Аллагь патайни суваб авай кӀвалах я. Заз и къенин югъ мубаракиз кӀанзава, гьуьрметлу Эминхуьруьн агьалияр, глава муниципального района Нариман Штырнович патай, чи районное собрание депутатрин патай, председатель районного собрания Магомедхалидович Магомедович патай. Къуй квез чандин сагъвал гуй, еке тир агалкьунар хьуй. И рехъ, и экв квез яшамишиз, чан сагъвал гваз, хуьре ихьтин хъсан кӀвалах ийиз къвезвай чи хуьруьнвийриз, патарилай и районриз, маса мугьманриз и хъсан кӀвалахриз къведай йикъар хьуй и хуьре. Гьелбетда, лугьун тавуна жедач и школадикай. Школа глава муниципального района Нариман Штырнович гуьзчивилик куьлуьгайди гьар йикъуз. Инал алазва чи представителар, чи строителар, технадзорар. ГьакӀ има и школа чна вири къуватар эцигна, Дагъустандин, чи райондин школа 1 сентябрдиз иниз аялар фидайвал ийида. И гаф чна эцигнавайди правительстводи, президент вилик, глава республикади. ГьакӀ има, гьуьрметлу хуьруьнвияр, гелен квез чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй, заз чиз и Асахановар хьтин ва маса инал тӀварар хьтин зурба рухваяр чи лезгийрин хьайи вахтунда, и чи халкьни санал хьайи вахтунда гзаф кӀвалахар чи вилик фида. Нариман Шамсудиновича вичин ходатайство ганвайди я, и Асаханова чпин хизанди кутунвай зегьметди, адаз и проспектдиз, хуьруьз ходатайство авунвай гун тӀвар Муслим Асаханова. Сагърай гьадан балаяр, гьадан хизан, агалкьунар хьуй. Сагърай Эминхуьруьн агьалияр, квез гьамишанди ихьтин, куь вилик ихьтин чи акъвазнавай хьтин веледар, хтулар, птулар хьуй, гьамишанди куь кӀвалера гьар са хизандин шадвилер хьуй. Квехъ сагъвал хьуй, агалкьунар хьуй, чухсагъул. Гаф гузва Эминхуьруьн культурно-досуговый центрдин директор Хидиров Султан-Агьмед Агьмедовичаз. Гьуьрметлу юлдашар ва атанвай мугьманар! Къе чи хуьре еке шадвилин мярекат ава. Эминхуьруьз къвезвай рекьикай хьанва проспект. Проспект лагьайла, им уже шегьердиз элкъвез лагьай гаф я, хуьр. Муслим стхадизни гьадан юлдаш Муъминат вахаз Аллагьди рагьмет гурай, я Аллагь. Шагьпаз хьтин кьегьал хци, хва тербияламишнава. Шагьпазаз вичин диде ва хайи хуьруьн къадир авай инсан кас я. Ада и рехъ паталди зегьмет чӀугунвайди. Шаз квез чизва, еке зегьметар чӀугуна хьиз инал ремонт авуна рехъ. ЦӀийи инал столбаяр акӀурна хьиз экв хьанва чи хуьруьн къене. Ва чи райондин глава Нариман Шамсудинович чахъ галаз, хуьруьн глава Бейдуллагь Абдулазизовичахъ галаз ихьтин и кӀвалахар веревирд авуна хьиз, гьабурал кьуна, и кьилиз акъудна и кӀвалах. Гьабуру ихтияр гана, гьабуру чпин еке пайни кутуна иник, чи хуьруьн мярекатдик. Гьуьрметлу юлдашар, и Муслим стха, рагьмет хьуй вичиз, хъсан кас я лагьана за шагьидвал ийизва. Вучиз лагьайтӀа Дербент сельхозтехникумда кӀелдайла зани гьада пуд йисни зуран къене, зун гьам са кӀвалин къене хьайиди. Гзаф хъсан кас я ам. Сада-садан кефида хьана чна фу тӀуьрда са. И хуьруьз хтайлани хуьруьн халкь чизва гьам гьихьтин инсан ятӀа. Хъсан кас я лагьана за шагьидвал ийизва. Вичиз Аллагьди рагьмет гуй, я Аллагь. Гьадалай гъейри лагьана кӀанда, и зи къунши Камалдин. Чухсагъул вичиз, инал ацукьнавай скамейкаярдин, столар, еке палатка акӀурна хьизди, хайир-шийирдиз, ийидайла хьиз халкьдиз малани ганва, ишлемиш лагьана. Им еке халкь ва Аллагь рази жедай кӀвалах я. Гьуьрметлу Шагьпаз Муслимович, гьуьрметлу Камалдин Салманович, заз вуч лугьуз кӀанзава? Квелай халкь гзаф рази язва. Квелай Аллагьни гьакьван рази хьурай, я Аллагь. Вучиз лагьайтӀа икӀ им еке кӀвалах я куьне авунвайди, куьне еке зегьмет чӀугуна халкь патал, халкь квелай рази я. ГьакӀ хьайила квез чан сагъ чан хьурай, квез яргъал тир уьмуьр гурай, я Аллагь. Куь хизандикай, мукьва-кьилийрикай, ярар-дустарикай куь рикӀиз регьят хьуй. Куь хьтин хъсан, викӀегь хваяр чи арада гзаф хьурай. Гьуьрметлу жемятар ва патарал яшамиш жезвай хуьруьнвияр! Къенин рикӀелай алатдайди хьтин шад межлис, шад сувар квез мубарак хьуй. Къуй куь кӀвалера шадвал, берекат, ислягьвал хьурай. Ихьтин кьегьал хуьряй чаз гзаф хьуй, чан сагъ хьуй, дуьньяни ислягь хьуй, сагърай куьн стхаяр. Гаф гузва хуьруьн агьали, шаир, чи дишегьли Фатимат Османовадиз. Салам алейкум, гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу мугьманар! Къе чи хуьре жезвай шадвилин мярекат заз вири хуьруьнвийрин патай ва кьилди жуван патай мубаракиз кӀанзава. Квез эцигнавай эквер ишлемишдай сагъвал хьуй, виридан кӀвалера гьамиша экуьвилер хьуй. Заз кьилди жуван патай чан сагъ хьуй лугьузва Шагьпазаз. Вичихъ мадни чӀехи агалкьунар хьуй. Вичин чан сагъ хьуй, вичин хизандин кьилел вуч гьамиша дагъ хьиз хьурай. Вичихъ мадни чӀехи девлетар хьуй. Вичин рагьметлу дидедин, бубадин суруз гьа и экверикай нур хьана, нур хъуй чпин сурариз. Амин, я Аллагь. Гила заз и Эминхуьр ишигъ лагьан авунвай ихьтин чухсагъул лугьунилай гъейри, гила заз Эминаз кхьенвай са шиирни кӀелиз кӀанзава. Лезги шаиррин кутуна бине, хьана вун зурба бажарагъ чешне, дуьньядиз машгьур авуна Куьре, ви тӀварцӀел чна дамахда, Эмин. ЧӀуру адетриз акъуждай акси, къени крариз вун фидай къарши, ктӀай девирдиз вегьедай къамчи, вун чи рикӀера амазма, Эмин. Гьахъсузвилерни ийидай русва, кесибриз вакай хьайи тир панагь, кьин кьазва чна ви сурал, валлагь, вун чахъ гьамиша галазва, Эмин. Поэзиядин хьана нурлу гъед, ви шииррай чаз авахьзава мед, акьулни камал, зегьметдани бед, мез амачтӀани рахазва, Эмин. Эмин буба, ви руьгь ама чилел, шииррин девлет, емишар гуьзел, цӀийи ийиз ви кьурай гьар са хел, чун ви гьа тарцик кувазва, Эмин. Чухсагъул виридаз, сагърай, шадвилер хьурай гьамиша виридан кӀвалера, куь чан сагъ хьуй, я Аллагь. Гаф гузва Селимов Ахмед Муталибовичаз. Буюр. Гьуьрметлу мугьманар ва хуьруьнвияр! Чаз Муслим стха фадлай чизвай кас я. Адахъ галаз за кӀвалахна авуна са 50 йисуз чун стхаяр хьиз яшамиш хьайиди. Са вадедини адан мецикай, гъиликай, ручкадикай зарар хьайи кас хьайи туш. Ада гьакъи инсанриз, вичи кӀвалахзавай рабочийриз гьамиша жезвай кьван артух гуз башламишай. Заз Муслим сивяй чӀуру гаф акъат хьана, гьада са яр къведай гаф хьана, са вадедини акур туш. Куьрелди заз лугьуз кӀанзава, гьа Хсенханан гадаяр вири гьахьтинбур. Садрани са тӀимил Асанхани къуьгъ ийидай, ну, шукур Аллагьдиз, гьадан нубат алаз экъуьгъдай арабирдан. Заз Муслимаз ири женнет кьисмет хьуй. Инал зи ваха ФатӀимата лагьайвал, ада, адан юлдашдин сурара гьамиша экв хьурай. Экв жедай инсанарни язва абур. Чухсагъул Шагьпазаз, гьадан стхайриз, вири гьа кӀвалахар авунвай, куьмек авунвай инсанриз. Чпиз Аллагьди гьикьван бахтар ганватӀа, гьа бахтарик гьабур вири агакьрай. Дуьнья ислягь хьуй. Чаз ихьтин гадаяр мад и чи хуьре авазва, гьабурун зун умудлу я, и венер хьайила, и авунвай кӀвалахар акурла, чпин пайни кутуна, чи хуьр гедани аваданлу ийида ва гьабурун зегьмет Аллагьди квадар тийидайдини чун рази я гьа кӀвалахал, квадардач ам Аллагьди гьабурун зегьмет. Чухсагъул квез, чан сагърай, гьа и экв чи хуьре гьамишалугъ 100 йисуз им амукьдайди зун инанмиш язва. Сагърай куьн. Гаф гузва Жигерова Раижат Шерифовнадиз. Зун къе гзаф шад я чи хуьре ихьтин шад мярекат хьунал. И мярекатдин кьил кьуна, и кӀвалах авунвай Шагьбазан чан сагъ хьурай, вичихъ мадни еке агалкьунар хьурай. Ва гьакӀни чи хуьр къвез-къвез вилик физва. Чаз аквазва чи хуьруьн совет Абдуллагь Кимхаидилай кьулухъди чи хуьрен цӀийивилер жезва, вичизни чи еке агалкьунар хьурай вичихъни. Ва гьакӀни атанвай мугьманар къе чаз райондай, куь чан сагъ хьурай, куь гъилевай кӀвалахар тур, къе и шад мярекатдал атанвай райондин кьил, чи райондин, Сулейман-Стальский райондин кьилевай Нариман Шамсудиновичазни чухсагъул вичиз. Гьабур галачиз, гьахьтин рухваяр галачиз ихьтин мярекатар жезвай туш. Сада сад лагьай гаф сад сад туьтуьнай фена, сада садак къуьн кутурла, ихьтин цӀийи кӀвалахар арадал къвезвайди я. Ихьтин игит рухвайрин чан сагъ хьурай чпиз, еке агалкьунар хьурай чпихъ. Заз и куьруь суьгьбет са кьве шиирдалди, и чи Шагьбаз хциз за са кьве шиир туькӀуьр тавуна, акъвазиз хьанач завай. Куьне ихтияр гайитӀа, за гьа шиир инал кӀелда квез. Куьлуь беден хьана зирек, гъанва вуна рекьериз экв. Шагьбаз хва, вун Шарвили я, халкьдин патай чӀехи гьуьрмет. Кьуна вуна и кар хиве, бубадин тӀвар аваз рикӀе. Аферин хьуй, Шагьбаз хва, ваз, эквер хьана шегьре рекье. Шегьре рекьиз эквер гъайи сагъ чан хьурай ваз, Шагьбаз. Сад Аллагьдин кьадардалди 100 сан уьмуьр кьисмет хьуй ваз. Вири ярар-дустар галаз, виридаз акурай ихьтин шадвилер, гьамиша шад рекьерал къведай йикъар акурай квез виридаз. Сагърай. Гаф гузва Агаханов Девлетхан Рамазановичаз. Гьуьрметлу хуьруьнвияр ва атанвай мугьманар районрай. Заз са кьве гаф зи стха Муслимакай лугьуз кӀанзава. Муслим вуч акьалтӀай камаллу, 30-30 йисуз бригадирвиле, агрономвиле кӀвалах авурди. Са кьадар йисара за адахъ галаз 30-30 йисан къене кӀвалахна. Вичин уьмуьр арада кьве сеферда планар артух яз, постоянно вичин везифаяр кьиле тухвай кас я. Ада гзаф гьуьрмет къазанмиш кас я чи хуьре. Хизан адан гзаф акьуллу, дамахлу хизан я чи хуьруьн къене. Адаз аваз рагьметдикай Муслим стхадиз рухваярни, сусар, веледар, хтулар хьана. Къуй гьа хтулар, гьа чпин бубаяр хьтинбур хьана, и хуьрериз эквер, нурлу гъетер гъидайвал, чпин амал-гадайрални, мукьва-кьилийрал, хуьруьнвийрал дамахдайбур. Сагърай Шагьбаз вуч, мадни еке агалкьунар хьуй, вичин рикӀиз кӀандайвал яшамиш хьуй Аллагь, чан сагърай виридан. Гьуьрметлу дустар, гьар са цӀийи имарат, гьар са цӀийи дарамат ахъайдай вахтунда гьелбетда яру лента тӀуда. Гьахьтин къе чи проспект Муслима Саханова ахъайун патахъай яру лента тӀунин чӀехи ихтибарвал ва ихтияр гузва Лацис Абидиновичаз, Бейдуллагь Карибоваз ва Йигбег Рамазановичаз. Буюр. Гьуьрметлу дустар, гила чна куь фикирдиз и шад вакъиадиз бахшнавай са гъвечӀи концертный программа гъизва. Эминан хуьр тӀвар алай мани тамамарда Эминхуьруьн культурно-досуговый центрдин художественный руководитель Селимов Гьасана. Буюр. Гьуьрметлу дустар, чна хизандин патай чпиз куьмек гайи вири халкьдиз, агьалийриз чухсагъулдин гаф гузва Руслан Муслимович Асахановаз. Буюр. Хуьруьн агьалияр, райондай атанвай мугьманар, квез чухсагъул, куь чан сагъ хьуй, чун атана чи хизанда авунвай кӀвалах атана куьне поддержка ийизва. Сагъ хьуй куьн, я Аллагь, куь хизанра гьамиша шадвилер хьуй, чухсагъул квез. РикӀин сидкьидай от души чухсагъул квез, квез виридаз. Сагъ хьуй, я Аллагь, сагъ-саламат хьуй. Чна давамарзава концертный программа ва микрофондихъ райондин Дворец культурыдин ансамблдин солистка Селимат Гьажиевадиз теклифзава. Етим Эминан гафариз халкьди кхьенвай «Назани» тӀвар алай мани тамамарда чи ансамблдин солист Азим Ризаева. Райондикай мани Лейла Османовадин гафариз композитор Маин Абдулмуталибовади кхьенвай и мани тамамарда Эрзиман Османова. Лезгистандиз нур гузвай багьа таш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа таш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин гелмек давамарзава, Гьажи Давудан ялав рикӀева, къагьриманар я, кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхер, алимар. Гьуьрметлу дустар, Эминхуьруьнви Селим стха чи райондин чӀехи мярекатрин иштиракчи. Къе и гуьрчег шад мярекатдиз гьадаз тӀалабзава чна са мани лугьун. Буюр. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин шад межлис вичин эхирдал атанва. Къе исятда чна суьгьбет ийизва и хуьруьн бине кутур ксарикай сад, хуьруьн майишатдин кьиле акъвазай Ягъибегов Ягъибег стхадиз, ам алай вахтунда райондин общественный советдин председателдин заместительни, къе ада и хуьре хьанвай еке вакъиадал дамахзава ва вичин фикирар лугьун тӀалабзава чна. Чухсагъул. Лезги халкьдин шииратдин, поэзиядин бине эцигай Етим Эминан хуьруьз эвичӀнавайди я ругуд хуьр я РикӀи дереда: Ялцугъар, ЦицӀер, Хутаргъар, Кьянар, Бигерар, ну, ХпитӀар. Гьелбетда, РикӀи дереда кьегьал хваяр акъатайди я, мерд инсанар акъатайди я, Аллагь рикӀел алай инсанар акъатайди я. Къе гьабурукай заз лугьуз кӀанзава, шагьидвал ийизва къе хьанвай мярекатда, Хутар, чеб хутарвияр тир ери-бине, Асаханрин, Асахановрин хизанди, рагьметдиз фейи Муслим Асаханован, ам рикӀел хкана, гьадаз лишан яз, гьадан веледри, Шагьпаза, мукьва-кьилийри къе ихьтин зурба межлис арадал гъанва. ЧӀехи куьчейрикай сад тир, шегьре рекьел экъечӀзавай, саки километрни зуран мензилдавай аниз чпи зурба расходар авуна, эквер гъана, рекьер туькӀуьрна, идалай кьулухъдини проспект, ам ийизва лугьузва, гьана тротуарарни ийидайвал я. И халкьдиз рикӀел аламукьдай ихьтин кӀвалахар, мергьеметлу кӀвалахар авунва. Ихьтин мергьеметлу кӀвалахар, гьелбетда, гзафбурувай жезвайди я, кӀан хьайитӀа, авазни авайди я, за умудни кутазва. Значит, яркӀари са чӀавузни кьулухъ ялай туш, Аллагь рикӀел алайбурукай я. Ибур пример хьана, чалай виридалай башламишна, гьарда са рехъ, хвел, ихьтин булах, маса чкаяр ремонт авуртӀа, муькъвер эцигайтӀа, хъсан жеда. Чпиз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава Асаханрин хизандиз, сагъ хьурай чеб, гьахьтин кӀвалахар гзаф хьуй. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье къе йикъан шад мярекат акьалтӀарна чна. Къе исятда чун Асахановрин стхайрихъ галаз мукьувай таниш жезва, абурун фикирар лугьун тӀалабзава. Инал и кардин, и мергьеметлу кардин кьил кутур Шагьпаз стха авач, ну гьабур эвез ийиз адан гъвечӀи стхайри, Руслана, Рустама, гьабурун фикирар къенин юкъуз чпин диде-буба рагьметдиз фейи сурариз къе инал лагьай гзаф келимаяр, гьабурун сурариз нур кьунар, ибур гьелбетда хъсан кӀвалахар я, заз чиз и кӀвалахрихъ мадни хъсан мергьеметлу кӀвалахар жедайдак умуд кутаз кӀанзава. Куь фикирар, гьуьрметлу стхаяр. Чухсагъул лугьуз заз вуч лугьуз кӀанзава, чухсагъул лугьуз кӀанзава, сагъ хьуй лугьуз кӀанзава чи гуьгьуьл къачуз атанвай, райондай атанвай мугьманриз, чи хуьруьн халкьдиз, чи хуьруьн сельсоветдиз. Виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа атана чи, чна авунвай мярекатар атана къаршиламишна, гуьгьуьл къачуна, лап санбаз чухсагъул рикӀин сидкьидай, лап от души Асахановрин хизандин патай чухсагъул лугьуз. Гуьгьуьлди чи хизандин мярекатдиз атанвай, райондай атанвай мугьманар, хуьруьнвияр ва мукьва-кьилияр, хуьруьн жемят, виридаз чи хизандин патай чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чан сагъ хьуй, виридан кӀвале шадвилер хьуй, къедлай кьулухъ хуьр процветаться хьурай. Чна чавай жедай къедлай кьулухъни чи къуватралди хъижезвай хьтин куьмекар, хъсанвилер чна хъийида хуьруьз. Гьам чи фикирда авайди, патарал алатӀани чи рикӀ вири хуьруьхъ галайди. Чаз виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, чан сагъ хьуй вирида. Сагъ хьуй. Нубатдин эхиримжи гаф гуз кӀанзава хуьруьн кавха Гъарибов Бедлас стхадиз. Адан кӀвачихъ къе ихьтин еке мярекат хьана, идан гуьгъуьна, гьелбетда, маса хъсан ихьтин мергьеметлу, берекатлу кӀвалахар жедайдак чаз умуд кутаз кӀанзава. Чи Асаханов Шагьпаз стхади еке куьмекар гузвайди. Гун авуд алатай йисузни, гунни хъийидайди. Заз лугьуз кӀанзава чухсагъул Шагьпаз стхадиз. Я Аллагь, мад вичи рикӀе авай мурадрихъ агакьрай, гена вичи берекат бул хьуй, чан сагъвал гуй. Ихьтин стхаяр чи хуьре гзаф хьуй. Акурай, гьар гатуз чеб хквезвайди, чпиз аквазвайди инал авай, чаз авай проблемаяр, чпик жедай куьмек чаз гурай, чна халкьдиз ийизвайди кӀвалахар. ГьакӀни виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, къе атана инал иштиракнавай халкьдизни чи, абуруз акуна чи садвал, хъсанвал, чна ийизвай кӀвалахрин, и Мадни чи гьахьтин хъсан кӀвалахар чаз иштиракдай, гьахьтин кӀвалахар ийидай кӀвалахар, вахтар акурай. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди Муслим Масаханован тӀварцӀиз куьче гунин шад мярекат чна акьалтӀарзава, иштирак авунай, яб акалунай квез чухсагъул.